Tuni khanglam ah ka pa Sia Do Khup suah ni in ah ka omna Atlanta khuapi USA pan lungdam suah ni pha ci-in ah Topa min tawh thupha hong pia ing ei pa. Topa Pasian in ah a gamzai nadingin a muibun zaw sem, a tangzai zaw semin hong zang lai hen la, hih bang suah ni hun nuam tamveipi tak zang thei dingin hong siam ta hen. Amen. Kei ka min Reverend Thang Van Lian hi-in, Topa in hong piak ka innkuanpihnu Sianu Hau Sawm Dim, Siamah Kawinu tawh, Topa in hong piak tate thum tawh Atlanta khuapi, Georgia State, USA gama om Columbia Theological Seminary ah Doctor of Education final year ka sin laitak hi. Tua kawmin ah Atlanta khuapi a om Zomi Laizom Christian Church a pawlpite, Topa mite tawh Topa nasepna ah kihelin senior pastor ka sep laitak hi. Tuni Sia Do Khup suah ni in ah Sia Do Khup ka muhzia tomno khat hong gen nuam ing. Sia Do Khup ka muh cilna, ka khua uh Lamzang ah Tedim kim lungdamna thugen ah hong pai cil 93, 94 kim khawng in ah pulpit tungah Pasian thugen dingah hong din tak ciangin ah lawmte khawng tawh hih pan Pasian thugen thei mawk ding hiam ci-in ah ama tangin ah zum kei in ah na na bubu ngei hi ung. Ahi zongin Pasian hong zatsak mahmah in ah Lamzang khua ah kha khanlawhna nasia takin hong tung in ah mi tampi takin pianthakna ngah hi bek lo in ah Zogam a dingin ah zong a ciapteh tak khanlawhna tangthu lianpi khat a pian nading Topa in a zat mipa hong suaksak a, tua khanlawhnate sungah kei zong kihelin tua khanlawhna i a gahte lakah khat hi ing cih hong gen nuam ing. Tua sungah Sia Do Khup tungtawn a ka muh le ama nuntakna a kaihteh mahmah bang hiam cih leh, amah pen Jesu thugenpa hi ci-in a ciamteh ing. Ama kammal bang hi leh Jesu zong ci lo, Jesu ci-in ah Jesu tawh mi a kimuh theih nadingin ah pitek putek hi ta leh, khanglai hi ta leh, naupang hi ta leh, siatna sungah kibual mite hi ta leh, a kibual nai lote hi ta leh, tuate pen Jesu khephung a tun theih nading thugen dan siamin Jesu tawh kimuhsak dan a siam mahmah pa hi ci-in ah ngaihsun ing. In ko gualgualte zong ci ni, kei bang zong siatna sungah kibual man nai lo in ah tua khanlawhna hual sungah ka kihel kha a, hampha ka kisa hi. Tua khit ciangin ah pianthakna khit ciangin ah tua piangthak mite bangci om ding cih zong Lai Siangtho hoihtakin hong sinpih in, Lai Siangtho hong siksan den dingin ah hong hanthawn in ah zuau lo ding cih khong mate, Pasian minthan nading hi nak leh zuau khong gen kawm ding cih dan, hi kha lo ding cih dan khong mate hong genpih in ah, thumanna, cihtakna, itna, veina, lainatna, sepkhiatna, piakkhiatna, kuankhiatna cihte ah etteh tak limpha hi dingin ah hong hanthawn den in, tua mah zong kei bang tuni ciang dong ka letkip le ka pomkip thu khat hi cih hong gen nuam ing. Tua hi in ah Lai Siangtho sang ka kahnate ah, tua tuni ciang dong, doctorate ciang dong ka kahna tohnate hi zongin ah, Topa na ka sepna tu in ah kum 20 bang hong cing ding, pastor ka sep zawh kum 20 bang hong cinna sungah zong ka etteh den thu in ah tua hi. Jesu thu gen ding. Tua ciangin ah Jesu sungah a om mite, a piangthak mite, kha mite, khanggui kikhel mite koici nuntak ding. Tunin Jesu hong om hi leh tua Jesu in ah bangci in mu ding. Tua leh ei zong Jesu muh bang koici muh theih ding, Jesu it bang koici it theih ding, Jesu sep bang koici sep theih ding cih Jesu etteh den dingin ah tua khaici hong tuh a, tua pen etteh tak sa ing. Ama nuntakna tungtawn a ka sinkhiat gen ding tampi omte lakah tua gen nuam ing. Tua kawmin ah amah tawh kithuah in ah kizuihnate ah, amah pen a hi tiltel, a hi sitset, a hi tinten mi khat ahih mah bangin ah, ama thu lo thu a sa lo pa khat zong hi. In ama thu lo zong deih khol lo pa hi ci-in ah ciamteh ing. In gentehna in ah, thunget khawng ciangin ah khawl ding a cih leh bek ama team teng pen kikhawl thei pan. An ne ding a cih leh bek kine, ne lo ding a cih leh kuaman ne thei lo lian cih khawng. Kuankhiat nading, vaidinkhiat nading om leh zong bang thu bang la om a, guah a zu a ni a sa zong a, ding ding cih nak leh ding, pai ding cih nak leh pai cih dan mate, tua dan citak in ah thuman in ah hi sinsen in ah, mainawt ding a kulnate mainawt sinsen cih dan pen ama nuntakna ah ka muhkhiat thu hi. Dena ka gen, ama thu lo thu sa lo cih bel khat veivei ciangin ah a kikholhpihte in haksa a sak thu khat hi. Zomite sungah Sia Do Khup bang mi i neih i hampha a, Topa Pasian in ah tai tampi tak tonpihsak lai hen la, Topa gam a ding ngalhat semsem dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Happy birthday, Pa Khup. Lungdam suah ni, Topa thupha. Kei pen ka min Khup mah hi in ah, Thang Lian Khup hi. Lamka pan hing. Ka pa pen Siapi Hau Khen Pau, Saint Paul sanginn neipa hi. Bangalore le Delhi ah BA le MBA na zo ing inah, tua khit ciang inah Singapore ah sang va kah in Postgraduate Diploma in Education va zo ing. Tua ka zawh ciang inah kei zong sanginn lamah sem kik inah tun Lamka sang inah laihilh le manager na tu ing, administration le academics lam na en ing. Ko zong Lamka Khitui Gospel Team na hi ung. Kum 1995 inah Khitui Gospel te Lamka hong paito in crusade hong bawlna uh ah khangno tampi tak kikhel inah tuate lakah kei zong na kihel kha ing. Kha Siangtho in hong sem nuai man inah a hai kibang liang ai tam maw, nu le pa pawlkhat inah a hai suak ding khawng sa inah a tate uh bang biakinn ah hong pai phal lo, thunget khawmna hong pai phal lo ci bang na om inah, ahi hang inah ko bel hai vet lo, na khai loh lua Kha Siangtho in hong pilsak inah laitan sang pipi nei, tua hi kei leh nasep hoih pipi hong pia inah tu-in ko group lak pan inah UK London khawngah na sem, ahi zong inah India kumpi nasep, ahi zongin private nasem, tua hi kei leh siavuan doctor cih khawng zong na om ung in, ko bel hai vet lo, Kha Siangtho in hong haisak lo inah Kha Siangtho in hong pilsak semsem in leitungah hong lamsang hi cih kong teci panna hi. Ka pianthak unah naupang mahmah kum 10, 11 khawng hi inah, naupang ka hih lai un piangthak kha ka hih manun khamtheih guihtheih tawh na kipelin Pasian in hong lamto inah laitan sang pipi, nasep hoih pipi nei inah mipil misiam milian in hong bawl hi. Tua Topa Pasian a min i phat hi. Hih kong teci panna teng tawh Sia Do Khup, Pa Khup, kong birthday wish na hi. Lungdam ei. Happy birthday Pa Khup. Hih bang hun ngah thei ka hih manin ka lungdam mahmah, angtang ka kisa mahmah hi. Pasian in thupha tam tasia hong pia hen la, kha mangthangte a dingin hong zang semsem ta hen. Kei pen ka min Zam Lian Mang hi inah, ka min no pen Mang Pu in hong kisam a, ka pianna pa pen inn lam, Lamka lamah Leng Doctor Hat Zaw in kithei tangpi a, Doctor Piang Pu in zong Kawlgam lamah a tamzaw u le nauten tua dan in a na thei uh hi. Tulaitak ka omna pen Manipur i khuapi phaipi Imphal ah ka om a, tulaitak inah siavuan sinna ka zawh khit ciang inah tulaitak specialist surgeon, mi atte, mi semte ka sin laitak hi inah, tulaitak a kum inah ka sin laitak ahi hi. Kei pen ka neu lai kipan, ka neu lai a kipan ka nuten crusade khawng, cialpi khawng a hong na tonpih zel uh a, ka Khitui Gospel i crusade na Saint Paul sang inah pan inah pianthakna i ci ding hiam, kha lamah assurance, kimuhthakna ka na nei khia hi. Tua dungzui inah hong khanglian inah ka khangno lai mah inah Pasian hong phawk kha in, pianthakna hong nei ka hih manin Pasian phawk kawmin ka khangtona kong zat toh ciang inah zu le sa ahi zongin khamtheih a thanghuaite pan kong kihep ciang inah Pasian in a thuphate tawh hong vukkhum in, tuate mah a thupha ngah in tu-in ka tuna ciang a tung thei ka hih man inah Pasian min ka phat hi. Hih ciangciang hong tunpih Pasian le Khitui Gospel Ministry kum 30 a cinna tungah zong angtang ka kisa mahmah a, Pasian min ka phat semsem hi. Kei pen Lamka Gocin Khup vengah ka piang a, tua lai pan inah Saint Paul sang inah, Blue Star sang in pan high school ka zo khia hi. Tua khit ciang inah tan 11 le 12 pen Shillong pan man in, tua ka man khit ciang inah Ukraine gam, Europe, Eastern Europe ah MBBS sin dingin ka kuan hi. MBBS ka zawh tak ciang inah India hong kileh kik inah, India a sep theih nading exam khat om nawn inah, laivuanna khat om nawn inah, tua pen Pasian hehpihna liuliau hang inah a khatveina in ka ong hi. Tua ka man khit tak ciang inah Pasian thupha mah sangin Shillong ah NEIGRIHMS zatopi ah kum khat ka va sem thei a. Tua ka sep zawh khit ciang inah Christian Hospital khat ah kum khat sem nawn leuleu in, tua khit ciang inah government ah, government i sepna Manipur ah Pasian a lampi na lamdang takin hong hongsak inah, haksapi ahih hang inah tua lai ka va kihel kha hi. Manipur ah government sepna kong muh khit tak ciangin ah Parbung kici i sanggam Marte khua khat ah kum khat pha lo kha sagih bang ka va sem nawn a. Tua lai Topa thupha sangin i tuak specialist ka sin theih nading lampi hong kihong a, tua lai mah ah zong i kei pen a siam pen ka hih loh hangin ah Pasian maipha ka ngahna hangin ah hih lai kong lut thei nawn hi. Hih ka thugen a na ngai kha khempeuh u le nau, nu le pa sanggam ten kong theihsak nop ahih leh Pasian pen a masa i koih gige ciangin ah Pasian hong nuaiumsak ngei lo hi. A khatna ah, a nihna ah khangno i hih lai mah in ah Pasian phawkin, Pasian nasepna kihelin ahi, tua ciangin ah Pasian deihna zong zo leng, Pasian hong tamasak lo a, i pukkhak hang om ciangin zong aman hong phongto gige hi. Hih teng bang kong gen thei hi cin ka lungdam mahmah in, Khitui Gospel Ministry Pasian hong zang semsem hen la, Jesu minthan nading le kha mangthang mat nadingin hong zang semsem ta hen la, Pa Khup nang zong na khan kum hong khuang sawt hen la, Pasian in ama na dam sung teng, Pasian hong ciangtansa sung teng a lamdangin hong zang semsem ta hen cih ka lunggulhna le ka thungetna ahi. Lungdam mahmah hi. Hi ciang ci ni maw? Ni san lo nana tai di mai ei mawngpi kibel hi mawng. Topa Pasian in kum 51 a cin lam nangawn phawk man lo khop a, ama huang sungah buai cih takah a buai dingin ah Topa in ah a tuam vilvelin hong teelsak a hong sapsak i siapa hangin ah nakpi takin i angtang a, eite adingin a lian mahmah thuhoih hong bawl Topa Pasian tungah zong lungdam mahmah hi hang. I gam sungah Pasian na a sem dingin Topa in ah ama mite na na zang kawikawi in ah na na sam kawikawi hi taleh, ei evangelist sungah zong a tuam pian diak a Pasian in ah a sap Sia Khup hi in ah, a zat ciang zong a tuam piang ngiat a a zat hi. Lai tampi sim thei lo napi ing in ah, lai ka sim theih tantan ka kan kawikawi ciang, siapa i tuam pian ngiatna le Pasian in ah amah muibun taka a zatna a hang tampite lakah khat pen Pasian thu le ama thu ahih kei nak leh masak sawm lo hi lian. Tua pen kei bang i sanggam Kawlte pau kawm leng a thu chia chia thi a ci kai ve. In khat veivei one way mahmah tawh kibangin tua mah in ah amah taipih toh veva in ah vai lian tampi tak na na phu zo suak ahih manin ah i lungdam mahmah hi. Siapa, happy birthday ci nuam ngei. Topa in ah hin sawt khansauna thupha hong pia lai hen o. In siapa tawh ka kitheihna bel siapa pen kei a dingin ah ka khapa hi in ah, 2016 in ah hih USA hong pai in ah Parish biakinn ah Topa kiangah ciah kik ni cih cialpi bawl un, tua lai munah nitak nihna in Topa in kei ka nuntakna hong khel in, a beisa lai hi leh leitung gualnopna sungah kidiah in ah khamtheih guihtheih a tuamtuamte zang hi mah leng, Topa in tua lai mun pan ka nuntakna hong khel a, tua kipan tuni dong nungtolh het loin Topa in ah hong kalsuanpih ahih manin nakpi takin lungdam ing. In siapa tawh kithuahtohna ahih leh movie hih lai munah USA Tulsa hong zaih uh Thangno munah na na pang kha ing in ah, amah tawh kithuahna sungah pen, siapa tawh kithuahna pen hamphatna tampi ngah ing. A hangin amah pen ka khapa khat ahih mah bangin it mahmah le zahtak mahmah ka hih manin ah, amah kiang ka om ciang kampau mukpau ding khatpeuh ka neih ciangin ah ngaihsunsun ngaihsunsun phot in ah tu panin ah kampau khia pan ing. In ka lungsim ka ngaihsutnate hong siangsak mahmah hi, siapa tawh kithuahna hangin. In kei a dingin hamphatna tampi ngah ing. In hai gamtat theih zong om lo, amah tawh kithuah leng hih setset pian kul in ah, tua in kei a dingin ka nuntakna sungah tampi tak hamphatna nei ing. In amah tawh kithuahna sungah pen kithuah tohtohna ah bel haksa ka sak luat ding, ka gen ding zong tam thei keng, ahi zongin ah amah pen a haksat ding ka theih mah hi. A hangin ah Pasian a ding citak taka na kalsuan mi khat ahih man amah pen Sia Do Khup ahih manin ah ahi ding mah hi ci ing. Ina, tua ciangin amah tawh kithuahna ah bel Pasian mite koi dan a gamta ding a, koi dan a kalsuan ding, koi ci dan in ah Pasian mite kikem ding, i nuntaknate koi dan in kikem ding cih na dong in ah ama omdante ka na etteh mahmah ahih manin ah amah tawh kithuahna ah pen kei a dingin ka khang, tua hun tomno sung ka kithuahna sungah, khang khat sungah ka nuntakpih theih zah dong ding khat pilna na na sinkhia ing. In hampha le angtang mahmah ing siapa tawh ka kitheih khak. In, tawpna ah siapa happy birthday, Topa'n in sawt khansauna thupha pia hen aw ci kik nuam ing ei. Lungdam ing ei leh. Happy birthday kici pai dih ni, happy birthday. Topa'n birthday thupha thakte hong pia ngiat ta hen. Kei pen hong kimeisen ning in ah, Khitui Gospel te nung ka zuihna pan a piangthak David Kham hi ing, ka khua pen Buan khua, Tedim gam Buan khua hi. Tulaitak ka nasep pen Olive Christian Church Pastor, Senior Pastor hi ing. A tomin gen leng, ka pianthak pen 1994 kum hi in ah, ka pianthak ma in ah Pasian la tampi tak phuakin, Pasian la ka phuah sunsun mite in zong hoihsa mah, ahi hang ka la phuahte pen tha ngah thei lo, bang hang cih leh piangthak mite i la phuah leh piangthak lote la phuah pen hong kikhaih lo mahmah ahih cianga, bang hanga hih piangthaksate la phuahte hih zah nungta thei hiam ci-in ah, lamdang ka sa a. Tua khit teh Pasian thu lunglut in ah Pasian thu ka kan kawikawi ciangin ah, a tawpna ah 93 kum Sia Do Khup tawh Lamzang khua kimu in ah, tua khawng pan na kithei in, kimel thei in ah, Leilum Crusade ah ama speaker kisam in ah, tua panin ah piangthakte i kalsuan zia, piangthakte thugen zia a thuk zaw deuh in ka mukhia a. Tuate Lamka lamah pai dingin ah, crusade bawl ding, lasa dingin ah hong zot ciangin ah lawm mahmah in ah, 94 kum April kha pawl in ah Lamka lamah Sumcinvum lamah crusade bawl ding hong zot ciangin ah ka pai uh a. Tua panin ah mi i gamtat luhek zia, piangthakte i gamtat luhek ziate ko a tawh a kikhaih lam ka tel a, a hang nuam ka sak zah in nuam ka sak lohna hong tam veve hi. Bang hang hiam cih leh mite thugen lasakte le mite i thunget dante le kote i om dante kituak mahmah lo ahih manin ah, ka zuih khak zong ka kisik hun om hi. Tuate Sia Do Khupte, Khitui Gospel te phuaih teng i kha nasepna pen a thuk zaw, a thuk zaw ka muh tohtoh ciangin ah, khanin nasepna khawng i tam maw ci-in ah tante ah nakpi takin ka nei kha a. Ahi zongin ah ka muh thu tam, ka zak thu hong tam tektek ciangin ah kei pen bem linlian a hawmpi a, a vakvak kha hi lam ka kitel a. Piangthak lopi in Lamka lam pan ciahsuk, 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 ciahsuk in ah, a tawpna Lailo khua ka tun uh ciangin ah zan khat thu in ah Kha Siangtho in hong lawng in ah ka nuntakna hong kikhel in, pianthakna gupna ngah kitel cian sinsenna le kha baptaina, kha sung kiphumna thak ka ngah a, tua ni pan kipan in ah mi thak silsel ka suak a, kha ka tana kipan ka thugenna, ka lasaknate hong kilamdang in ah, ka laphuahna, ka lamalte hong kilamdang in ah, a neldan hong kilamdang in ah, kei le kei lamdang kisa bek hi lo in ah, min zong lamdang sa in ah, Pasian hoihna kei tung panin ah la thak tampi tak Topa'n hong phulkhiasak hi. Tua khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, tuni a mui nih sian ahi, ka khapa zong hi, ka tupapa zong hi, Sia Even Langdo Khup tungtawn in ah Topa'n ama Kha Siangtho kei hong muam a, Pasian mizatpa, ama hong itna le hong veinate le hong deihsaknate hangin ah, tunin ka kha mit kihong in ah, thupha, kha thupha, lei thupha hong tampi tak ngah ing cih teci a tomno in kong khan nuam hi. A za ngai khempeuh tua Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Happy birthday, Sia Do Khup. Tuni kum 52 na cin dong Topa'n thupha hong pian hong zat mah bangin mailam ah zong hong zang semsem hen cih ken thu ngetsak ing. Kei pen ka min Lasa Suih Lun hi, tulaitak Tulsa om ing. Ina, siapa tawh ka kikholhna, thupi ka sak mahmahna khat maw, hong gen nuam ing, thupi ka sak mahmahna hi leh, na a sepnate ah citak sa mahmah ing. Tua ciangin zong, a hanciam nopna lungsim maw, tua pen a neih mahmah pen siapa tua takah ka zahtakna hi. Tua ciang amah tawh kikholh pen haksa ka sakna, hiah US ah video hong zaih laitakin ko tawh va kikhawl ngeingai khawng ina, tua munah Den cianga tua a zat lian ding pen a tu mah ong zonsak pen maw, haksa ahi hangin a tua lian pen a ngah dong mah hisak tel ta hi na zong ka zahtakna khat hi cih tua gen nuam ing. Topan thupha hong pia henla, kum tampi a nungta ding Sian in hong siam henla, kha mangthang tampi tak a man dingin Topan hong zang semsem hen cih ken thu ngetsak ing. Lungdam ei Sia. Tua ciangin ah kei pen ka hi a leh Pasian min phatna sungah kihel in ah ka min ahi a leh Lasa San Nuam hing cih tawh a tamzaw in ah ong thei hi. Tua ciangin ah tu laitak ka omna ahi a leh Malaysia leitangah om in ah, Malaysia leitangah Zomi Ebenezer Malaysia ci in ah, pawlpi, ZEM pawlpi a tuucing ahi Sia Sim Mang tawh Pasian in ah innkuan hong lamsak in ah, tu laitakin ah Pasian piak thupha tanu khat nei in ah, Malaysia leitangah pawlpi kem in ah ka om laitak uh hi. Gospel khawng ka pai uh tak ciangin ah a nungzuite, a kithuahpihte numei le pasal ah minsiat mindaina a om loh nadingin ah makaih siam ka sa mahmah hi. Tua mah bangin ah numei le pasal ah siangtho takin ah a makaih mah bangin ah amah mah zong tuni tan ciangah Pasian thupha tawh numei tawh minsiatna mindaina nei ngei lo pah hi cih kei muhna hi. Tua khit tak ciangin ah, ko lasate a dingin ah ka thuakna uh gen lai leng, Pasian min phatna ah sak ding late ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, khui bawl nadingte ah ahi zongin ah, la khat peuhpeuh hong piak tak ciangin ah sak ding cih bangin ah hong seh tak ciangin ah, i ngah khitsa hi mah ta le zong kap dek liang mah in ah, cimtak liang mah in ah hong sinsak tangtang in ah, tua khit tak ciangin ah gentehna la sungah, ki-apna la ahih leh zong za a za mah Pasian tungah ki-ap nading zah dongin ah tua lunggulh in, tua khit ciang i la sungah kah nading, khasiat nading a pa a le zong a ei a sate mahmah zong kap takpi pah ding, ahi dan lian mah in ah i om pah ding lunggulh in ah, tua zah dongin ah hanciam in a sep peuhpeuh ah citak takin ah nasem khat hi cih pen, kei muhkhiatna hi. Gospel pai Pasian thugen ding i hih man ah, ei mihing i hih manin ah ei sep theih loh lam tel mahmah in ah, na a sem thei ding, na a sem thei pa ahi Kha Siangtho mun pia tangtang in ah, tua khit tak ciangin ah thungetna thupisakin, thungetna mah liansakin ah, an nek tui dawn khawng i neih tak ciangin ah bang, i kisuan theihtheih nading bangin ah hong paupih thei zel in ah, na inn vuah an nek kisa na hi uh hiam? No neihsa nek kisa na hi uh hiam? Na nu le na pa uh hong piaksa na hi uh hiam? Kha mangthang beite in ah haksapi takin ah a sum neih sunsunte uh tawh hih bangin ah cialpi a bawl hi lo hiam ci-in ah, ei mahmah in ah zong kha mangthang i vei nadingin ah tua bangin ah hong genpih in ah, hong paupih in ah, hong kisuangsak mahmah in ah, an bang i kam lim lo zah phial dong dingin hong bawlin, tua tungtawn panin ah ei mahmah in ah zong kha mangthang kivei in ah thungetna tawh veina takpi tawh thu kingen thei pah hi cih tua ken ko i tuahkhak thu hong gen ning. Tua khit ciangin ah Pasian min tawh a kipiakhia van le nate, mawtaw ci ahi zongin ah, music van ahi zongin ah, na khat peuhpeuh, Pasian in ah a mite zangin ah a piakkhiat van le na khat peuhpeuh pen a thupi lo phial ding nengno cik khat nangawn zong it bawl pha mahmah in ah, mawk zat het lo in ah tua a vante gentehna in ah maihkhau ciang khat bek ahi zongin ah, zut kauhkauh nuamin leivuih themkhat ban ding zong deih lo in ah, hong zutsak tangtang in ah a van le a nate Pasian itna tawh kipiakhia hi cih thei ahih manin ah thupi ngaihsutin, puahpuah nuam, zunzun nuam den ahih manin ah ko a nungzuite, a kithuahpihte bel kigim mahmah in zan ding liangin ah tua bangte van le nate khawng puahsaksak, zunsaksak cih bangin ah, om in ah, ka gennopna ahi a leh Pasian min tawh kipiakhia van le nate pen it bawl mahmah in ah, mawk zat het lo in ah, puahpuah zunzun nuam den mi khat hi cih tua kei muhna hi. Hallelujah. Happy birthday, U Khup. Cidamin khansau in Topa in ah mailam ah hong zang semsem ta hen. Kei ka min pen Reverend Thang Kim, ka minpi pen Kham Khan Lian Thang Kim in ah, kei pen tu laitakin ah Full Gospel Assembly siapa Sia Mung Tawngte tawh Kukiland ma pangkhawm a, Topa lenggah huan ah na sem a, Yangon ah teng, Yangon Cimidai khua ah teng in ah, Barnabas Ministry khat zong Pasian in ah hong makaihsak hi. U Khup pen mawtaw vai tawh kisai le pen amah pen a mawtaw pen Land Cruiser cianga Toyota company khawnga bawl nuam se. Kei pen tua dan hi lo. Toyota company a bawl le pen sum tam bei. Mundanga Toyota company sanga a bawlte zong kibang, a bawlna zong kibang, sum zong tawm bei hoih ding. Ci pen amah pen tua lamsang pen amah ut vet lo. Company te Toyota mawtaw cianga Toyota company mah ci khawng. Amah ci lo, amah ci lote pen hong mang dek suai lo a. Tua khit cianga na khawng sawl le pen hong bing sawl ina. Ei, tua ding, tua ding, hi o, ci na, ei, man ding, man lo ding ci hong dong masa lo ci khawng maw. No bang vai nei ci khawng dong masa lo ina. Khat veivei i thuahna laka haksa ka sakna pen. Khat veivei, sigana, tuate, tua zah na pe pak uh. Ei kianga sum miah mu no ci nawn lo na, sum sigana tua zah na pe sak uh ci na. Bang hun a hong khak kik ding hiam ci zong thei lo e, leiba sik dan a sik ngam lo e ci khawng maw, khat veivei a mang nyo suak ina. Ei dong phamawh kei e. Sim lel ning ci khawng zong om e. Ci khawng. Ina, nung lama mawtaw khat lei ina, kia i khat lei ina, U Khup aw, tua sang ina, ansa dong khat lei ve sum zong kikhai lo pi ci pen. Hi lo, kia i mah kia i ci khawng maw. Ko pu tu pen, kei pen deihsak, amah pen, amah ci lo ngal pen, khel tuan vet lo ina. Ci ta pawl dan e. Gawngma mahmah ci ina, hiang gawngma hanga vel Pasian ina, tuni ciang dong ama zanga mi tampi tak khanlawhna piangsak U Khup tawh kithei kha, tute khat a zong ko innkuan a ding zong gongzu mahmah khat le kansau tate a dinga zong hih U Khup pen ko a dinga U Khup taktak a, amah tungtawn panin ah Pasian in ah kha mitte hong vaksak kik a, bangci le i thuahnate ah zong angtang in ah amah hangin ah Pasian thupha zong ko innkuan a sang hi. Tua teng tawh hong wish nuam ing, Topa thupha. Happy birthday, U Khup. Tuni U Khup suah ni, ama tawh hoih takin ah, ama ka muhna dan ahi zongin ah, ama tungtawn in ah hih ci bang wish theihna hun pha ngah ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. Kei pen ka min Reverend Lian Lun Cing hi in ah, Full Gospel ah hun bit nasem khat hi ing. Barnabas Ministry ah zong a makai khat hi ing maw, ci hong gen masa ing. U Khup pen ko ka khuapihte kikhua khat banah ka tute uh hi cih zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah U Khup pen inn mahmah ngai mahmah in ah, unau laigui zom bangin ah u bangin zong ka neih khat uh hi. I theihtheihsa mah bangin U Khup pen amah thutang gen lua, mi mai en lo lua ahih manin ah khat veivei amah hangin zong ka ana hun bang tam hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah amah ka muhna hi zongin ah tawm khat hong gen nuam hi ing. Kha lamah zong ka etteh mahmah khat hi cih zong a masa in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah U Khup pen i theihtheihsa mah bangin ah Pasian itin Pasian in sathau nilh ahih manin, tuni ciang dong Topan a lapsangnate le natna satnate tampi a tuh hangin ah tuni in ah birthday te dawn thei lai ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tampi takin zong i theihsa mah bangin Pasian in sathau nilh in ah thupha a piang mah bangin amah pen thutang gen, thuman mahmah, mi mai en vet lo ahih manin ah ama hangin ah khat veivei mite ka anapi hun zong tampi tak om thei zel hi maw. Khat veivei bang vanleng tong leng ta in ah nong dawn thei ding uh hiam hong cih ziau cianga pen dawn loh la phamawh ka tuat uh hi in ah cih dan a maw. Ahi hangin ah U Khup in themkhat hong gen khol thei le bel hoih ding hi ven. Zingsang a kipanin na na sisian leng ka cih hun uh zong om e maw. Cih dan hi in ah, aman hong cih nak le pen ko pen sepsak nuam ngiat, hihsak nuam ngiat maw. Ahi hang amah evangelist sia khat ahih manin ah tua gen khol cih tek hong zang lo khol lo in ah, a deih khat ahih leh zong hih ngiat ding, a duh khat ahih leh zong a gei ah tung ngiat ding hi mawk ahih cianga, ama an duh khat zong pen om ta kei leh zonkhiat ding cih khawng hi pah maw. Gentehna bang si chu tui chu hi an khawng ne thei lo, vaimim khawng duh, a vaimim pen Zangkong a tam khol lo ahi hangin ah, a minsa a, a lim taka puak ngiat ding cih khawng maw. Khat veivei pen a baih lo hun om in ah, ahi hangin ah Pasian in amah maipha pian a duhte zong a gei ah Topan tun den, tua zong lamdang ka sak khat uh maw. Mi ana lo luai cianga, Tua khat veivei iana pi kitanau ngaihsut i ciang maw. Tua cih khat bel ama i biza, ama i pianpih hi mai cih pen. Tua cianga mi ka ana pihna pen gentehna banga, Pasian mite i van piakte pen, aman thupi tuat lo mahmah i cianga, a computer te hi ta le, a vante, a camera te khawng pen hotel khawnga kikoih le zong a kingah e. A tua pen aman pen ama thu lo thu sa lo ina, pua kawikawi, pua kawikawi nuamin ko a puate pen na ana e, cih dan maw. Ka U Khup i dan pen tua dan hi cih, i theih theihsa ahih mah bangin kei muhna pen lotlat taka, suakta taka genkhuan ngah ka hih manina, tua bangin hong gen nuam ing. Tua ciangina ka lungdamna pen innsap ding neih loh laitak hi ta le, haksat hun hi ta le, U Khup pen hong huh hong panpih, u bang ka dah ka nuam ni ina, u bangina hong dinpih ahih manina nakpi takina ka lungdam, ka lungdam a, tuni ciang dong Topan thupha hong pia ina, kizop theihna le ki-innkuan bana, mate ki-innkuan banga hong omsak ahih manina tua zong nakpi takina lungdam ing. Tua ciang a tawpna ka gen nopna, U Khup pen a hauh loh hangina cing mahmah hi cih hong gen nuam ing. Sia pawlkhatte pen, a cing lo zong hi lo, a dan thei lo, amah pen tawta hi, tawtapa, khuatapa hi a cih hangina khit mi mahmah hi. Mi khawng tawh kithuah le sum nei kei le zong leitawi lianga a cui nuam pawl, a vak nuam pawl maw. Tua ahih manina ko bang pen ka kithuah nak uh le pen, an nek gilkial ding le vanzat kisap ding cih pen patauh kul lo maw. Tua pen ka etteh mahmah khat uh hi. A citna, mi a itna, nei lo nangawna, leiba nangawna, Pasian a hopihna a pia ngam pa hi cih zong tunina a birthday nina hong gen nuam ing. Lungdam mahmah hi. Topa na cidam khansauna le ama gam a ding, minam a ding, Zomi ta dingina thupha hong pia hen lang khansausak ngiat ta hen aw. U Khup hong it mahmah, ngai mahmah ung ei. Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam. Happy birthday, Sia Khup. Kei ka min Kham Do Nang hi ina, Tonzang a khangkhia ina, tu laitak Louisiana State, Bossier City ah, US ah om ing. Ina, ka nuntakna sungah kum tampi tak, upa sem ina, piangthak kisa kha mawkmawk in ka na om a, ahi hang ina, 2013 kum ciang ina Sia Do Khup USA hong pai ciang ina, ko biakinn ah zingsang khat hun hong zang ina, tua hun hong zatna sungah ka ngah ngei loh Pasian letsong gol penpen ahi Kha Siangtho tua ni-in Sia Do Khup tungtawnin ka ngah a, tua ka ngah ciang ina ka upa sep lai pen piangthak lo hi zen veng e le cih ka nungphawk kik hi. Ina, tua ni a kipan tuni dong pen tua Kha Siangtho tha mah tawh Lai Siangtho sim ahi zong ina, Pasian thu lungngaihna ahi zong ina, nungtolhna khat zong om het loin tua Kha ina tuni dong ciang ma hong tunpih hi ci-in, hong gen masa nuam ing. Ina, siapa pen Lai Siangtho sang khawng kah hen la, pawlpi khawng kem le zong ahi thei ding hi napi ina, Lai Siangtho sang khawng kah het lo ina, a evangelist nasep mah tuni dong ciang hong sepsak pen zong angtang mahmah hi hang. Amah tawh kithuah pen Pasian vai ahih nak leh ihmu lo liang a zong na kisem hi ina, ihmut kham maw kham lo cih hi lo ina, Pasian lungkim ding maw, lungkim lo ding maw cih thu ama i lungsim ahih manin ina, siapa nungzui pen tua dan hi. Ina kha lamah zong amah pen ka pa hi ina, ka zahtak mahmah le ka it mahmah siapa hi ci-in tua teng gen nuam ing ei. Tuni siapa Sia Do Khup i birthday a ding ina wishing, hopihna khat nei nuam ing. Siapa aw, happy and blessed birthday maw siapa. In kei pen ka min Na Lian hi ina, tu laitak ka omna pen Denmark gam Esbjerg khua hi. Tate, khamtungah ka khua pen Mualbem hi ina, siapa pen Mualbem ka khua pan ina, nidang lai ina hong nusiasa pa nangpite tawh crusade hong bawl ina, khat vei bek hi lo, nih vei thum vei hong pai ina, tua ahih man ina siapa pen keima mimal a ding bek hi lo, Mualbem ta ding ina, siapa pen khapa khat hi. Mi tampi tak ina, pianthak lawh ahih manin Pasian mizat khat hi cih pen kei tua pek pana ka ciapteh hi ina, tua khit ciang ina, Malaysia zong siapa tawh, Pasian thu bek hi lo, computer a kipan a tuamtuamte ah ukdan kibang le kithuah nuam ngiat ahih man ina ka nungzuihzuih khat hi maw. Tua khit ciang ina 2016 kim ina Europe gam zong hong pai in ah crusade bawl ding mah in ah Denmark a Zomite i vaihawmna tawh siapa zong Europe hong tung thei in ah, tua tak ah zong siapa pen kiniamkhiat takin ah ka inn ah hong tung in, tuate lupna ding zong kician om mel lopi pen ka inn ah keimah tawh omkhawm nuam in ah hong it man in ah hong tung, kiniamkhiat takin hong tung in ah, tua bang hong gamtatna zong kei a ding in ah ka ettehna bangci dia a kiniamkhiatna a thupitna tampi tak mu semsem ing. Tua khit ciangin ah siapa a dingin ah ka lunggulhna khat a bel ama mimal cidamna dingin tawmkhat hong kin hen la, Pasian in zong cidamna hong piaksak in cin, amah zong hong cidam ding i lunggulh manin ah tua siapa kiang zong vaikhak nuam ing. Siapa pen Zomi nambup a dingin ah khapa ahih manin ah sawtpi hong nuntak ding lamen hang, thu zong ngetsak hang in ah siapa le a innkuanpih ministry khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la, birthday kum tampi a bawl lai dingin Topa'n hong siam hen ci-in ah kei ka min Na Lian hi-in ah Denmark panin ah siapa ding hi teng hong hopih pak ing. Siapa aw, hong khansau aw, hong cidam aw, siapa, lungdam ei leh.